Acha, moi hodai location to apni khan ke di thake, hoile bi apni khan Nagaland Gate pra sida ahishe koile tu Range Inn Hotel and Bar na. To thik etu la opposite te enika ase, SBI Bank na. Etu ase, aro ATM ite thakibo. Etu. To thik etu laga next te pharmacy ekta ase, aro etu ase. Etu. To dukan la naam tu Bas Karo ase. Utu niche te puribole pare ase na. BAS, Bas Karo. Buy and sell karo, full form. To etu dukan laga olop age jaise koile tu forest gate na. Etu Assam Police laga forest gate. Utu ase check post forest gate na. Aro jodi apni khan confuse khai thakise koile tu moi video te tu etu kobole pahori jaise. Apni khan EMI lage koile bi purana second hand phone te bi pai jabo, iPhone khan, Samsung khan, aro notun phone box seal pack khan laga bi EMI te pai jabo. Etu karne EMI lagile bi apni khan pai jabo koi kena etu janai di ase. Aro etu moi laga sweet wife, moi laga honey bunny. To video sai lobi. Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, sob ke happy Independence Day. To moi aji Assam te ahi kena ase, apni khan to sob location to jane ase, apni khan bishi bar ahi thake, to Bas Karo na. To jodi kunba location confuse khai thakise koile to etu shop laga contact number to moi description te di kena rakhi dibo, apni khan contact kurina hudi lobo paribo koi kena etu bi janai di ase. Ele Nagaland pra ahi kena etu forest gate olop na punchi kena right side te ATM ekta thakibo de, SBI la na, etu la building te ase. To etu eku confuse khabole kam nai na. To enika ase, aji tu brother tu nai, tai dukan te thakise, hoile bi kiba kam ulai kena tai bahar te ulai jaise. To brother na thakile bi moi apni khan ke tai Independence Day offer di ase apni khan ke. To offer tu ki ase koise koile to enika ase, 10,000 aro 20,000 majo te apni khan phone loise koile to 1500 off na. Aro 20,000 to 30,000 laga loise koile to 2000 off. 30,000 to 40,000 laga loise koile to 2500 off. 40,000 to 50,000 laga loise koile 3000 off. Aro 50,000 above loise koile to 5000 off. Aro khali itu nohoi, itu phone loa time te itu khan bi pabo. Itu ase speaker, Bluetooth speaker na. Iman bhal quality la ase de itu. To itu Samsung S series, S23, S24, S25 na, Galaxy. Itu loise koile tu itu free pabo. iPhone loise koile tu itu pabo. Aro Android te hoise koile bi olop bishi dam la loise koile tu itu pabo. To enika ase. Itu tu apni khan ke free gift laga ase na. To phone tu aji tu ekta ekta kuri kena na dekhai dibo, enika ni na. Enika rakhi kena apni khan ke dekhai dibo. To enika ase phone khan tu na. Price kiman likhi kena ase, ki laga phone ase, etu khan sob likhi kena ase, apni khan tate para puri lobi. Aro kuntu la lage, etu ulai sai lobi na. Aro etu Samsung. Aro na, apni khan para huda nishina MacBook aro iPad khan bi lage koise na. To, etu ase MacBook. To, etu khan te tu sob price likhi kena ase, apni khan dikhi ase na. 28,000, 38,000, 38 na. Hoile bi, etu te tu likha nai. To, etu MacBook ase, MacBook Air, price 1,05,000. Etu ase. Aro etu ase iPad Air na. To etu la price ase 70,000. To etu bi, etu duita bi negotiable ase. Aro offer te ase. Mane offer price, offer te ase na. Aro yate kiman bi iman price likhi kena ase na. Ekta bi fix nohoi de. Etu bi sob negotiable ase na. To negotiable opor te apni khan enika gift bi pai ase. Utu last te dikhi na. Aro etu tu khali tai khan notun bi bikai de etu we. Seal pack etu khan khola nai na. To notun te tu etu la offer nai de we. Na, mane 10,000 to 20,000 te iman discount, etu 20,000, 30,000 te iman discount, etu tu notun phone te tu napabo. Etu tu khali second hand phone te hi pabo na. To etu apni khan mon te rakhi lobi. By chance kunba tu confuse hoi kena notun lobole ahibo, etu te bi discount mangle nohobo. Etu karne etia apni khan ke clearly koi di ase. Aro etu opor te tu sabi speaker hobi, nale ki ki hoile bi apni khan pai jabo. Ini mobile accessories aro etu computer khan la tu na. Etu karne chinta nokoribi. Aro etia moi koa nishina, Location tu jodi apni khan confuse khai thakise koile tu moi contact number di dibo. Brother ke contact kuri lobi. Tai khan laga staff ke na. To tai khan apni khan ke location tu guide kuri dibo. To once again, happy Independence Day sob ke. Aro moi la video tu aji tu yate pra he end kuri lobo. Morom pra like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de ichu. Bye bye.